Nekaro omo Papa Francis asira aba katekista ao korwase kaunti ya Nyamira niyo bagendera kumulera litkeli na komo kwana buna nigalenge omorai bwekanisa oyibwanchete omurembe Fatgad Gisemba korwase kaunti ya Nyamira nigatwarira ni roboti origa aba katekista korwase chikanisa ao korwase kaunti ya Nyamira nigo bagendereire kumuinyura Pope Francis oyo usiretie obugima bwaye kabwate emyaka 53 na isaona isato ase keria bakumuinyura buna omorai oyo bwanchete omorembe omorai ore na mabera naboigo omorai oyo bwate ogwekeya asa maletangoro mukatikisa Shadrach Kuranda center ya Tinga St James Tinga we kanisa yege Catholic nanje nimbata usuni asengencho yogo Syria omorai yeito Bob France mutangani gonko rambirambi ya nanche iga Bob France atumukaso morembe nyasa mutimokia so morembe nawe ngusaba Kristo bon spirit ndo sabera moyo gumo Pop ito nawe gatanda takwariga nandi cyo cyora mu Papa munyia nyasaye atwaga tunenda aturende Baba Mtakatifu Francis kwa baire wote kosamono mnaitwa ba Kristo ba Katoliki na Papa obaire obwengencho mono gochaso bo Kristo bwaito na ndo obaire oyo bwengenchaso weke imono nyine karachete asenseito ya Kenya takane tigali eline na tarere yakane tigali enke yamenye obugimo boroboke enchirende oyo weke no yore bwobuya aiga nigo abakatekista abaiga bairire chingakeje na kuboria abakristo bonse koira chingakejiga na kogenderera gusabera omobere o Pope Francis erio utimoke ase agaya ngoro kwa Sisiria mageto omokatekista ase esenta ya St Alphonse Moromba Manga Paris pole nene ase osogosiria tuasiririe papo ito bono igotogo sabanga nyasamo konye amorabelio bosibwaye na ndanyare ko mwali bagaligi ya igoro obwo beire gagotosegeta mono obomo obwanchani na mabera na ndo beire gotebanga ntorusi bosibwaita so monene tuwatie so Kristo matukonsi bono kararire tuasabire ngati mukaso morembe usabanga kitogenderete ngakiye agenderete before ataraira na seliraba togendere kumusabira moyoye litukolirya kubuka anyare ko bagagucinganere gucigoro boigo ebasabire abakatekista bonsi na boigo abasasiroti bonsi amo n'abakristo bonsi wekeya na kwegya chimbwa cha Pope Francis cyo wekeya chingaki bare orogendo rwense eyiga busabana intwe n'abarimu n'abasasiroti baito twekeye imono asoborandi bwaito agarenya sanya dusenia no byabwanya sabunyale korekana ayonzi ningo bari kuyakwana ekero kyumuyega bwekeragirio kenyangi kyomo katekista Shadrach Abuya korwase kanisa ya St James Tinga oyo oroberetie gokora enyangi aze baburirie abakristo bande abo bataranyora libagari gokora enyangi buna nere buyana barubwo kubwatiraniwa buna enjira eyemo yokobange konyora omubere o Yesu Kristo wakarenya sayo tombiyamo naso bwara turusiri nakuwa mono nonye turase nyangi yoyo mtusadaraka no munore Elvin nyasawe bere gotorekanira bere goturwanirira nando bya bwaye bwarorekanira abakristo bonsi bechinjera jonzi teri abakatoliki bonsi asogoto bwatisiye nyangi yeiga nakubwa mono kare nyangi ali ntuyakobe go jasichinka nanto sabira abami ntobatara kore nyangi nyasawe igorere abarabanyale gokore nyangi no mogoko ne nyangi no mochengo. Mungu ni mwema na kila wakati Mungu ni mwema. Iko ripoti Gatembe korwase kaunti ya Nyamira Fatgad Gisemba.